la necesidad número 1 del modelo de Virginia Anderson. Posicionamos a la usuaria de forma cómoda, ¿sí? Reunimos nuestro material a utilizar y entonces lo que vamos a hacer es la auscultación del tórax posterior. Bien, lo que vamos a tener en cuenta es, trazamos una línea media imaginaria en la espalda del usuario, ¿sí? Y lo que vamos a hacer con nuestra campana del estetoscopio es posicionarlo sobre un campo pulmonar y luego ir al otro. Después bajo y este es el movimiento que debo ir haciendo con la campana del estetoscopio, ¿sí? ¿Para qué? Para comparar un campo pulmonar con el otro. ¿Comparar qué? Los ruidos que escuchamos mediante la auscultación. ¿Está? Entonces procedemos a realizar la técnica, ¿sí? Tenemos que tener un ambiente adecuado, ¿sí? Cálido para el usuario, agradable y mantener la privacidad. Le pedimos permiso al usuario, levantamos su ropa y colocamos la campana del estetoscopio siempre sobre la piel del usuario. Coloco la campana del estetoscopio y le pido al usuario que inspire profundamente y suelte el aire despacio. Vamos de un lado al otro, comparando un campo pulmonar con el otro. Bien. Hay que tener en cuenta que el ambiente debe ser lo más tranquilo posible para nosotros poder escuchar adecuadamente.